Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no peb yuav coj nej mus saib txog ntawm kev sib tw khom nqi. Hu yuav ua cas tej lub tsev no yuav loj tag npaum li, npaum nkaus tej lub nkuaj kaw neeg xwb, yog lawv sib tw khom nqi dab tsi no? Ib pliag no ces koj yuav tsum tau pom xwb. Tiam sis tam sim no wb tseem saib Dam Yeeb Yaj Kiab dab tsi ne. Cas nug tau xwb lauj, Dam Yeeb Yaj Kiab tim tswv ntuj. Koj hais Dam Yeeb Yaj Kiab tej laug tsho ntawd los? Tus ntawm no los koj paub thiab, koj yuav tuaj tus twg, yog tuaj plaub hwj txwv no los? Tsis yog tus ntawd, koj mam li saib mus mas. Tsis yog thiab, kuv twb yuam kev lawm. Yog lawm koj twv tsis raug. Muag, thawj qo ces yog yawg hlob Xias li, txij no mus yog yuav muag cov khoom uas yog cov tseem ob. Xib fwb, lawv puas tau khom nqi txog kuv yawg Koob no? Ua tseem tsis tau txog, puas tag ntawd lawv twb nyuam qhuav nyeem ne. Txawm li cas los yuav tsum coj kom tau kuv yawg Koob rov qab mus na. Yog tsis li ces kuv yeej yuav tsum raug kuv pog nws cem heev tshaj plaws li. Txawm li cas los pab kom tau kuv yawg Koob na. Koj tsis tas yuav txhawj li os. Koj yog zoo li ntawd xwb puas muaj leej twg khom nqi? Ua ho, saib seb mas ua cas tej laug tsho nws ho hnav cev khaub ncaws zoo li ntawd? Cov tsuas yog dab toj ntxas xwb os. Txij no mus yog yuav muag ib tug dab uas yog cov dab Suav. Ua ntej tshaj plaws kuv xav qhia rau nej paub hais tias tus tswv ces nws yog yawg hlob Xwm Thum, uas nws yog ib tug uas paub txog cov dab no zoo heev li. Thov caw koj yawg hlob Xwm Thum. Tus dab no nws yog ib tug dab uas muaj nuj nqis tshaj plaws, peb yuav coj lub suab thiab daim duab coj los qhia rau sawv daws paub. Nws yuav qhia txog tus yam ntxwv ntawm Suav cov dab nqus ntshav, tiam sis nws kuj tsis yog tus uas peb yuav khom nqi hnub no. Qhov uas nej yuav tau pom ntawm no yog dab nqus ntshav nyob rau sab hnub poob uas peb pom tas li nyob rau neeg txawv teb chaws cov yeeb yaj kiab, nws yog dab puav, nws txawv deb heev ntawm Suav cov dab nqus ntshav. Peb paub hais tias ntoo khaub lig nws tuaj yeem cheem tau dab Fab Kis, tiam sis nws tsis tuaj yeem siv tau rau Suav cov dab nqus ntshav, ib yam nkaus li tus duab tshav ntuj thiab lwm lub tswv yim xws li yog nplaim teeb. Ua dab nqus ntshav Fab Kis pom lawm ces ntshai tshaj plaws li, tiam sis dab nqus ntshav Suav pom tshwm ciab thaum twg ces yeej noj tag tsis tshuav. Dab nqus ntshav Suav nws yuav txhav los ntawm kev, los ntawm dab saum pob kub uas sau cov khawv koob ntawv Suav puag txheej thaud. Nws yog ib yam uas nrhiav nyuaj tshaj plaws thiab muaj nqis tshaj plaws li, tsis muaj yam los piv tau. Peb cov dab nqus ntshav Suav nws yuav hnav cov khaub ncaws dub uas cov nom tswv Suav hnav, yog ib ce khaub ncaws uas zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob rau hauv peb teb chaws Fab Kis yeej nrhiav tsis muaj. Cov dab nqus ntshav Suav uas kuv tau qhia los no tuag nyob rau xyoo 1950 lawm. Peb yuav sib khom nqi los ntawm tus nqi 50,000 dollar, sawv daws pib tau. 60 txhiab. 70 txhiab. 80 txhiab. 90 txhiab. 100 txhiab. Yog ua cas nws vwm lawm pob? Leej twg khom 100 txhiab ces tau zeeg ib. Tos, kuv thov hloov chaw zaum tso. Cas tseem los ntawm no thiab? Yog lawm, thov hloov chaw puas tau? Ne ne, saib mas tas tseeb os. Ua tsaug nawb. Phooj ywg, tus dab uas nyob ntawm no ces nws txawm yog kuv yawg Koob ntag. Kuv yuav tsum tau coj nws rov qab mus rau lub teb chaws uas yug nws, tsis tas li los nws tseem ceeb rau kuv tshaj plaws. Kuv tsis quav ntsej, txawm hais tias yuav yog leej twg pog Koob yawg Koob los xij. Koj puas muaj pov thawj dab tsi los qhia tau hais tias no yog koj yawg Koob tiag tiag? Nws hais li cas no? Nws hais tias wb puas muaj pov thawj no. Yog kuv tsa nws sawv los no puas zoo? Zoo kawg. Wb muaj peev xwm tsa kom nws sawv tau. Kuv yeej tsis ntseeg. Yog hais tias nej tsa tau nej yawg Koob sawv, nej cia li coj nws mus tau. Sawv daws cia li npaj pab tam sim no. Kuv tsis ntseeg. Ua rau kuv poob siab tag li. Los tom no, los tom no. Cia rau kuv mam li xa nyiaj tuaj rau nej na. Yog dab tsi no? Zoo, zoo tshaj plaws li, lom zem tshaj plaws. Lom zem tiag tiag. Tsis yog hais tias lawv tuaj ua kev cai teem hawm dab los? Tsis yog, lawv ua kev zoo siab rau dab xwb xib fwb, vim nws yog dab lub tsiab 30 na. Txaus ntshai kawg yog. Xib fwb, nej nyob twj ywm ntawm no tos, kuv mus coj kuv lub tsheb los na, ua tib pliag xwb. Saib xyuas tus kheej na. Yog los tam sim no. Ua yuav niag dab tsi zoo li ntawd? Tsuag tsuag los nraum zoov. Au, ces koj yuav hnav txawv ua luaj li. Ua cas koj hnav khaub ncaws txawv ua luaj li? Puas yog hais tias koj tuaj teb chaws Suav tuaj no? Ua cas li los? Ploj mus tiag lawm no. Lom zem tshaj plaws li puas yog? Los tom no, los tom no. Ua twg lawm no? Tsam ib pliag ho ua phem rau lwm tus thiab. Hnav tsoos zoo tsis txawv dab kiag li, cia li sawv tim no, cia li tsa tes thiab. Yog kawg, nws hnav tsoos zoo tsis txawv dab tiag tiag. Tsa tes tam sim no, koj puas hnov na? Koj cia li tsa tes. Txeeb kom tas. Yog lawm, muab koj cov nyiaj los. Kuv muaj chaw na, koj tsis ntshai kiag li puas yog? Cia li tsa tes. Ntshe nws ntshai lawm, nws tsa tes lawm. Ntxim li tsis muaj nyiaj li os. Koj puas muaj nyiaj no? Tsis muaj nyiaj. Tuaj ob niag kaus dawb paug thiab, saib kaus hniav tso. Saib koj cov kaus hniav. Yog tseem los ntawd rau poj kub thiab. Txawm ua luaj, koj tseem los dab tsi ntawm koj thiab, muab rhia taws soj. Lwm zaus tsis txhob tsem teeb meem ntxiv lawm. Mus. Xib fwb, yog koj mus qhov twg los no? Cas kuv nrhiav tsis pom li. Tsuag tsuag, maj nroos los nce saum tsheb no. Kuv twb hais lawm ne hais tias kom nyob twj ywm txhob mus qhov twg. Koj coj kuv yawg koob los rau tej thaj chaw zoo li no, neeg coob li coob. Koj los tsis paub lus Askiv, ib pliag muaj neeg coj kuv yawg koob mus lawm ho yuav ua li cas no? Tsis txhob txhawj koj tus kheej xwb, txhawj kuv yawg koob thiab na. Kuv ntiav koj tuaj ua hauj lwm rau kuv xwb na. Ua hauj lwm kom tsim nyog tej nqi ntiav me ntsis mas. Qhov kuv hais no tsis yog kuv yws tau dhau lawm na, tsuas yog kuv xav qhia rau koj paub xwb. Txawm li cas los kuv yog ib tug neeg ntiav koj na, koj puas paub li ntawd? Cov ncauj ntau tag npaum li. Koj ntseeg siab tau los hais tias nws yog koj yawg? Ua cas cov tib neeg nyob ntawm teb chaws no lawv yeej tsis ntshai nws li mas ha? Xib fwb, kuv yawg koob nws yog ib tug tuam sim ntawm haiv neeg Suav, thiab nyob rau txheej kuv yawg koob ntawd nws kuj yog ib tug thawj coj nyob rau qib cuaj thiab hov. Qib cuaj cas nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 41 xyoo xwb, puas yuav tsim nyog mas los qhov coj nws mus Hoob Koos li no na? 79, 41, li cas los yeej tsis muaj teeb meem li os, txawm li cas los nws yeej yog kuv yawg koob lawm na. Yog muaj dab tsi tshwm sim no cas txawm ua luaj? Tus tsav, puas yog lub tshuab muaj teeb meem lawm? Tsis yog, pom huab rhau heev lawm xwb, yuav tsum mus kom rhau cov huab no mas thiaj pom ncauj ke. Tseem yuav nrhiav ua dab tsi, tsis muaj cuab yeej qhia ncauj ke los? Kuv twb qhia rau koj ua ntej thaum peb yuav ya lawm ne, hais tias cuab yeej qhia ncauj ke puas lawm. Ha, nws hais tias cuab yeej qhia ncauj ke puas lawm, nrhiav tsis tau kev mus no. Yog puas lawm ho yuav mus ntshai dab tsi? Kuv muaj ib lub phaj taw kev ntawm no. Lub phaj nrhiav ncauj ke ntawm koj los? Yog lawm. Yuav ua cas thiaj siv tau? Nws twb yog lub phaj taw kev nyob rau txheej tam sim no ne, koj yeej tsis paub li los? Kuv yawg koob nws yog tus tsim puas yog li ntawd no xib fwb? Nug seb nws mus txoj kev twg. Ua li, yog li koj ho yuav mus rau sab twg? Mus rau sab qaum teb. Nws hais tias mus rau sab qaum teb no. Sab qaum teb, kis mus rau sab laug thiab sab xis. Koj hais rau nws hais tias mus sab tom no los tau. Ua li, mus rau sab laug, sab laug na, tsuag tsuag mus sab laug. Ua li, mam mus raws li hais. Koj na, lub dav hlau no yuav lem li neb hais tsis tau, yog lem li neb hais ib pliag yuav ya mus tsoo ub tsoo no. Saum ib ntaj ntuj no tseem yuav muaj dab tsi mus tsoo thiab no, maj mam lem mus los pob. Tsuag tsuag. Koj twb hais tias yuav mus rau sab qaum teb no ne. Nws hais li cas no? Nws hais tias wb mus tsis yog kev lawm no a. Ui, hnov qab nqa tus zov ntawm lub phaj taw kev no tuaj lawm. Ib tsoom saib sawv daws, tam sim no nej tab tom soj qab saib kuv puas yog? Tam sim no kuv tab tom tua tsiaj txhawm kom tau coj mus rau poj niam me nyuam no. Kuv tua tej zaum raug lawm ntag lauj zaum no, tiam sis tsis paub tias yuav raug qhov twg, kuv tseem caum tas zog xwb. Ua yuav tsis pom tus tsiaj lawm tiam sis mas kuv pom hluas nkauj. Cov hluas nkauj no yog cov nrog kuv nyob ua ke ib zaug sav, tej zaum ntshe yog lawv txhom coj mus muag ntag lauj. Cov me hluas nkauj, nej yuav mus dab tsi ces nej raug ntes li ko? Yog nej mus ua dab tsi txhaum lawm no? Tsis ua cas, tsis ua cas, cia kuv mam li pab nej. Yog ntsib kuv lawm ces tsis txhob poob siab, kuv yeej yuav tsum pab xwb. Nej yuav tsum tsis ua li cas, tsis txhob poob siab, kuv mam li pab daws rau nej. Leej twg cas siab phem ua luaj li, muab nej khi li no thiab. Ua yuav khi nyob nyuag ntawd ib nyuag daws xwb plam lawm. Yog nej ua dab tsi tsum kiag, xyov yog ua cas rau lawv. Tseem pheej sawv ua dab tsi? Kav tsij mus txhom los mas. Ua rab phom los rau kuv. Ua, kuv tsis tshuav dab tsi li lawm. Ntawd yog neeg los? Xav tias ntshe yog niag dais na has. Cas koj hnav khaub ncaws txawv ua luaj, koj nyob qhov twg tuaj? Koj lub ntsej muag los daj ntxiag xwb, ntshe koj tsis xis neej pob, ua cas plaub hau los daj rhuv thiab? Koj tuaj ua dab tsi ntawm thaj chaw no? Tsis tas li tseem ntes peb cov neeg mus ua dab tsi thiab? Yog nej xav tau dab tsi ntawm peb cov poj niam mas, tseem kom niag dais dub ntawd rov qab mus txhom thiab los? Koj na, tam sim no lub dav hlau roj tas lawm, muab tej yam khoom hnyav hnyav pov tseg ua ntej, tsuag tsuag dav hlau yuav poob lawm. Xib fwb, roj tab tom yuav tas lawm, thov koj thiab pab muab tej yam khoom uas hnyav hnyav pov tseg tso ua ntej thaum lub dav hlau yuav poob. Yog li ntawd koj yawg ne, yuav pov rau hauv thiab los? Ho yog, koj yuav vwm los? Thov txim xib fwb, tsis yog kuv los txwv cem koj, tsis txhob muab kuv yawg koob pov tseg kiag li na, yog yuav pov ces pov cov no zoo dua, vim hais tias nws hnyav tshaj kuv yawg koob lawm na. Koj ua dab tsi li ko rau kuv? Koj yuav vwm los cas? Cia li tshem koj txhais tes mus. Yog tsis li kuv tua koj ntag hos. Tsis tau tuav li, thov chwv puas tau, chwv ib teg na. No yog tus pas dab tsi zoo li no? Txawm ua luaj kuv thov saib puas tau. Txij thaum yug los yeej tsis tau pom dua ib zaug li, thov saib ua dab muag na. Muaj lub qhov thiab. Cia li muab pov mus kom tag, ceev me ntsis. Ho kom tag tso. Suab hnov nrawg li. Yog dab tsi ne? Yog koj ua li cas rau nws lawm no? Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas rau nws, xib fwb no cia li poob taub hau lawm xwb. Koj cia li xyuas nws thiab. Tus xwb, koj tus koj ntaus nws taub hau lawm ntag. Kuv tsis tau ntaus. Koj yog tus ntaus nws ntag puas yog? Kuv tsis tau ntaus, twb yog hais tias lub fwb no nws poob puag saum ntuj los, neb tsis paub kiag li puas yog tias nws poob li cas, kuv ua rau neb saib li no ne. Cas yuav poob ntau luaj li. Cov tau me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los coob kawg nkaus li thiab. Tso mus caum nws. Txhob khiav, txhob khiav, txhob khiav, khiav, khiav tiag tiag no. Mus, kav tsij mus caum lawv. Puas hnov? Puas hnov na ha? Yog ua li cas lawm tsis hnov li. Li no tsis tau lawm, yuav tau mus. Nyob tsis tau lawm na, mus tso. Peb yuav ua li cas thiaj zoo no? Kuv los kuj tsis paub tias yuav ua cas thiaj zoo, tiam sis mas muaj ob lub tsho nkaus xwb, kuv yuav tau hnav ib lub ces kuv yuav nqis mus los hauv. Koj puas nkag siab? Yog li ntawd tshuav ib lub xwb, neb yuav tsum txiav txim siab. Nws hais tias nyob saum lub dav hlau no muaj ob lub kaum thiab xwb no xib fwb. Yog li xib fwb mus ua ntej lawm. Kuv tsis pub koj mus, yog kuv lub. Koj cia li los sawv sab ntawm no, thiab koj cia li muab lub kaum dhia ntawm koj muab los rau kuv hnav tam sim no, ceev me ntsis piav rau nws paub. Nws hais tias kom koj cia li muab lub kaum ya ntawm koj rau nws no. Nroos nroos, tsuag tsuag, kho kuv hnav. Tau lawm, rov qab mus tod, mus npaj khiav tuag. Tsis tuag lawm lauj yuav. Kuv yuav tau mus lawm na. Thov kom neb cia li mus cuag Tswv Ntuj zoo zoo na. Neb hmoov phem heev tiam sis kuv hmoov zoo tshaj. Xib fwb, tshuav ib lub lawm xwb yuav ua li cas thiaj zoo? Lub nws ev ua ntej ntawd nws yeej tsis paub li hais tias yog lub hnab xwb. Ua cas lub ko tsis nthuav li? Ua yog tsis tau lawm lauj. Xib fwb, yog hais tias koj ua li ko lwm hnub koj muaj kev khaum hos. Ces yuav ruam tag npaum li lauj, ho yog ntshai khaum dab tsi lub sij hawm no mus tsuag tsuag. Koj cia li ev hnab tsuag tsuag nrog me ntsis. Tsis tau, yuav tsum tau muab rau kuv yawg koob tso na. Dab tsi los kuv yawg kuv yawg, tiam sis thaum kawg mas ho ntshai dab thiab vwm tshaj plaws li os. Kuv tsuas ntshai lwm tus dab xwb, kuv yeej tsis ntshai kuv yawg koob kiag li. Tiam sis koj txoj sia tseem ceeb tshaj na, koj yawg twb tuag lawm nws yeej tsis hais li cas rau koj li os, mus tsuag tsuag. Kuv yawg koob, thov kom koj mus zoo na. Cas yuav ruam tag npaum li lauj, muaj hlua kiag li no xwb. Txawm kuv ruam los kuv yog ib tug neeg siab zoo thiab hos. Cia rau kuv mam li saib xyuas xwb, koj cia li tuav nws. Ho mam tuav na. Tsuag tsuag, kav tsij rhia, rhia los mas, rhia kiag. Ua cas twv tag npaum li los twb yog dab tseem tsis kam rhia thiab, rhia kiag. Yog koj ua li cas lawm no? Rhia kiag. Koj twb tuag tau muaj 100 xyoo no lawm, kom rhia dav hlau tsis kam rhia thiab. Kuj yog koj yawg koob mas lam yog dab xwb os. Xib fwb, tsis txhob cem kuv yawg koob li ko hos. Ua yuv, yog lawm nws yog koj yawg koob kuv mam li tsis cem nws los tau, tiam sis kuv yuav tuam li no. Yog li wb niaj ho yuav ua li cas? Xib fwb, wb yeej ua zoo kawg nkaus lawm, wb yuav tsum coj kom tau kuv yawg koob rov qab mus rau Hong Kong, kuv yuav ua koj tsaug tshaj plaws li. Ua cas koj yuav ua nraug seev tag npaum li, kuv yeej tsis tuag li os. Koj tsij nqa kuv cov khoom no xwb, cov me ntsis. Khaws kuv kom tsuag tsuag. Mus tau, mus. Khiav tiag tiag no, tsis muaj hmoo nrau, khiav tiag tiag, khiav txog tsis tau li, khiav tiag tiag. Cia li nres tam sim no. Xib fwb, wb yuav nqis rau qhov twg no? Zaum no ces pheej txoj hmoo lawm xwb. Yog li ces wb haj tsis kawg tuag xwb. Yog ncauj loj tag npaum li los. Koj kav tsij rov qab muab lawv los rau kuv tam sim no. Ua ntsuag tom ncauj hwv, tsuag tsuag los los saum tsheb. Nej cov ntawm ko cia li mus saum tsheb tam sim no. Koj na, koj tus ntawm ko cia li mus txhom cov poj niam ntawd los ua ntej puas yuav tau no? Nws hais tias kom nej cia li nce los los saum tsheb no puas yuav tau? Kuv tsis tas yuav mus ntes lawv, kuv yog ib tug thawj coj kuv txib xwb ces lawv los lawm. Tiam sis kuv hais kom koj yuav tau mus ces koj yuav tsum tau mus, koj tseem yuav mus hais lawv ua dab tsi thiab? Twm ua luaj tseem cem thiab. Ua siab txias txias leej muam, cia leej nus mam li nrog lawv tham. Neb na, tsis yeem ntes kuv cov poj niam mus na, cia li rov qab los tso. Yog dab tsi no? Yog tus dab tsi zoo li ntawd? Tus ntawm koj yog dab tsi no? Tsis yog tus dab tsi li os, nws yog tib neeg ntag lauj, tab sis nws ho yog haiv neeg dab tsi no? Cia li mus tua. Nws kom tua no los nkaug kiag xwb. Ua cas tsis chob li? Yog kawg. Ua cas nws yog dab tsi tiag no? Vim li cas nws ib ce ho tsis coj li? Cas tawv yuav nplaum ua luaj. Hmuv los nkaug tsis to thiab, koj yog haiv neeg dab tsi? Koj lub ntsej muag mas txawv kawg nkaus li thiab, tsis tas li tseem muab ntawv los ntsej muag pom tsis tseeb kiag li. Cia rau kuv mam pab koj muab tshem tawm nawb. Poob siab tas li, poob siab li. Nws yuav mus qhov twg? Ua cas los poob ntawm no? Nyuam qhuav ntxim cov niag neeg siab phem siab ntais ntuj os. Tsuj sum. Tsuag tsuag, koj tsis tua nws tam sim no. Tua nws, tua nws kiag, tua los mas, tua nws los mas ntsej muag twm. Tua kiag, tsom zoo zoo tua kom ncaj ncaj. Tua tsis ncaj li, tua mus kiag. Txaij mus, kuv muaj lawm, Kuv nkag siab lawm los tej zaum nws txhawj nws daim ntawv. Piv tawg, kuv yuav teb koj tsis tau. Piv tawg, pheej yuav hu dab tsi? Piv tawg, koj puas hnov? Hnov kawg mas. Yog ua cas koj tus koj yuav teb nrov ua luaj li? Tsuag tsuag, koj kav tsij mus tsav tsheb tod, ces tsav los tos kuv ntawm no tsuag tsuag, koj puas nkag siab? Yog kuv mus txog tom tsheb ces yeej tsis tos koj li lawm os. Hu yog ces yuav txwv tsis tau li lauj. Tus neeg no txaus ntshai heev li. Kuv lub tsheb kuv tsav nrhiav nyob rau puag tod, tsuag tsuag kav tsij coj los caij lawv tos kuv tam sim no. Yog koj tsis mus caij kuv yuav tua koj pov tseg, koj puas nkag siab? Ua li ua li tau kawg. Kav tsij mus Piv tawg, kuv twb npaj tau lawm los? Npaj tau lawm. Npaj na, kuv suav lawm os. Ib, Nej yuav tso kuv tseg tsis tau. Tos kuv thiab. Cas tsuj duav mob tag npaum li. Txaus ntshai ua luaj li. Mob tiag tiag li os. Puag ta tseem pom nyob ntawd txawm sim mus twg lawm thiab. Tsis tau lawm los mus ceev me ntsis. Tos kuv thiab, tos kuv thiab, cas yuav mus ceev ua luaj. Cas yuav dhia pab pawm siab tag npaum ntawd. Koj daim ntawv mus na has. Tos tso, tos tso, tos na has. Tsis yuav lawm los? Tsis xav mus koj daim ntawv rov qab lawm los ua cas no? Tos me me na has. Ua cas tsis kam yuav lawm no? Tos tso, tso li ko, kuv yuav rov qab muab daim ntawv rau nws na. Es puas hnov na? Koj tawm no los nqa koj daim ntawv tso na has. Koj tsuas tig los rov qab los tag no los. Tus nuav ua cas rov qab muab los tau. Ne, zoo siab lawm tsis dhia pab pawg lawm puas yog? Txawv tiag tiag, nyob twj ywm txhob rawm maj dhia pab pawg, tos kuv daws lawv cov hlua tso, cia kuv mam daws rau nej. Txhob dhia tsoo kuv pob tw li koj na, kuv tsis nyiam, rhiab rhiab na koj puas paub? Yog thaum twg kuv xav kom tsoo kuv mam li hais rau koj, nyob twj ywm tso. Cia kuv mam daws. Txhob dhia li koj tsoo kuv na, tsis paub li los yog tim cov tswb no ne. Koj sim maj mam cov seb nws ho zoo li cas na, seb nws puas yuav dhia pab pawg dua lawm os. Ne, yog lawm lauj, yog lawm ntag, yog vim cov tswb no lawm. Vim cov tswb no nrov nrov nws thiaj dhia pab pawg, yuav tsum tau rov qab muab cov tswb no rau nws, nws thiaj tsis dhia lawm. Daim ntawv los hauv pliaj los rov qab muab rau koj, cov tswb no los rov qab muab cob rau koj ob txhais tes thiab. Tsis txhob dhia pab pawg ntxiv lawm na. Txij no mus ces koj thiab kuv wb nyias tsis tshuav nyias hnub nqis lawm os. Yog xav tau cov tswb ko ces kuv hais zoo zoo xwb, tsis txhob dhia pab pawg ntxiv lawm. Lwm zaus yog xav tau dab tsi no thov qhia paub nawb. Peb yog neeg ib yam xwb, hais lus sib nkag siab, xav tau ces qhia nawb. Tij laug Tsawm, tus hluas nkauj dawb dawb nyob qhov twg lawm na? No ne, dawb dawb tiam sis mas qhov muag dub dub, hnav khaub ncaws txawv txawv li no thiab. Tsis paub xyov yog haiv neeg dab tsi cas dawb ua luaj li tiag. Ntxim li yog tsis xis neej. Tsis txhob los tuav kuv, tsum kiag. Nej tseem yuav coj kuv mus qhov twg? Zoo lawm mam mus tsev. Maj mam tso, maj mam tso. Cia kuv mam li coj peb mus seb. Ua cas tseem cem thiab? Yawg Kooj, ua cas rau nws, nws ho cem cem koj mas tij laug? Kuv tsis tau ua cas rau nws, wb twb nce los ua ke xwb ne. Tij laug, koj tsuj no koj twb paub. Vwm lawm pob, yuav cas muaj koj twg na? Yuav txawj khiav na mas. Yuav tsum sim tso, yog tsis sim mas tsis paub. Yog nws tseem tsis kam khiav thiab ces kawg. Cas no khiav tau qab xwb. Tsav tau ne. Ceev faj na, ceev faj. Txiv laus, koj tsa li no kom peb sawv daws tuag kom tas los? Rau kuv mob dhau lawm. Nqe los me kwv. Ua yog koj twb tias koj txawj tsa no ne. Ib yam li qhov koj pom xwb mas, kuv yeej txawj tsis tshaj ntawd li os. Cas koj tus koj tsis xom xim kiag li no? Xav tias ntshe nws yuav khiav mus tom ntej no, cas nws tseem khiav thaub qab thiab. Tsis tas li sij hawm nws khiav lawm, nej tsis txhob ntshai ntshai, nej puas paub? Yog tias nej ntshai ces tsheb kuj khiav tsis caj kev lawm. Nws yuav khiav tsis zoo, nej puas paub li ntawd, txhob ntshai na. Txhob ntshai los? Txhob ntshai. Yog nej tsis ntshai ces lub tsheb kuj khiav tus tus. Tij laug Tshau, cov no yog lawv hu li cas tiag? Kuv kuj tsis paub thiab, nws poob saum ntuj los xwb, ntshe yog Yawm Saub tso los. Neb pom tau zoo li cas? Kuv tsam tsheb puas tus thiab zaum no na. Zoo kawg puas yog? Zoo siab tshaj plaws yog. Peb yuav tau zoo lawm puas yog tij laug Tshau? Yog lawm, peb zaum tus tus li no tsis txhob ntshai ces lub tsheb kuj mus ncaj qha thiab tsis mus tsoo ntoo zoo li puag ta lawm, neb hais puas yog? Kuv nyiaj tsis tau los koj kav tsij nqis mus los mas. Nyob rau hauv es pom li pom xwb, nqis mus ces pom hauv tsis chob kuv pob tw xwb las xib fwb. Yog li kav tsij khawm kuv es ncia mus los saud tsuag tsuag, ncaws me ntsis. Tsis tau thiab xib fwb, nyob rau sab hauv es pom twb nqis kuv txhais ko taw cia lawm, kuv twb nti tsis tau li lawm ne. Cia los tsis tau, nqis los tsis tau. Xib fwb, pab kuv tso, kuv tsis tau li los. Koj yuav kom kuv pab koj no los? Tau kawg. Ua cas koj ua li ko kuv xib fwb? Tsis ua li no koj nim nce tau los? Ces yuav qw tau xwb tsis pub mob kiag li, koj puas yog tus txiv neej yog no? Tsis hais tus txiv neej twg, yog tias pom chob pob tw ces hais tsis qw xwb. Ua li ua li, kuv yuav fiav ib yam hais tias rho tsob pom lawm no tias koj dhia kiag no puas nkag siab? Kuv yuav fiav lawm na. Yog hais tias rho tsob pom lawm no ces dhia. Ua li ua li. Xib fwb, kuv dhia lawm na. Tsis tau tsis tau. Kav tsij dhia kiag, ib ob peb. Xib fwb, cas koj ho qw? Tsis txhob pub nws paub, txaj muag. Koj cia li nce lawm saum ntoo es rau kuv mus tsuag tsuag, raws me ntsis. Ua li ua li ua li. Cas pub ntsej muag tag li. Siv zog rub me ntsis. Rub me ntsis, rub me ntsis. Li koj ntag. Siv zog kawg nkaus li xib fwb. Ua li ua li. Siv zog, siv zog me ntsis. Siv zog me ntsis. Tsuag tsuag siv zog yuav tshaj lawm. Ua viav viav. Tsuag tsuag siv zog. Siv zog kawg nkaus li los xib fwb. Dhia lawm lauj. Ua rau tsov paub thiab. Mab mas nyaj tsis txhob pub paub. Koj na kav tsij nyob twj ywm, nyias mus nyias tsis txhob sib thab. Koob ntaiv tag npaum li os. Muaj dab tsi maj mam tham. Xib fwb, ntshe nws tshaib plab los ntau hnub heev li los. Ua ntsuag ncauj loj heev. Koj cim koj na, koj tsij los ntiab tus tsov ntawm no mus tsuag tsuag. Kav liam, kuv haj yam ntshai tsawg koj, kuv tseem nqis thiab ces kuv haj tsis tuag xwb. Koj cia li pom kuv cov khoom los rau kuv tam sim no. Xib fwb, koj yuav khiav los? Twb yog kuv yuav muab kuv cov khawv koob ntiab dab los ntiab tsov ntxhua ib pliag xwb. Yog li kuv mam li muab los. Me ntsis. Yog ntawm khawv koob poob lawm los. Cas tseem poob rau tsov lawm thiab lauj. Kav tsij muab los rau kuv. Kuv yuav tsum ua qee yam kom nws pom tso. Ntshai lawm los sav. Ho, ho, pom lawm los? Ho, ho, ua cas tsis ntshai li. Pob zeb, ib lub xwb tsis tau txaus yuav tsum yog ob lub. Tus no kuv tsis yuav. Xib fwb, pab thiab, kuv kheej kiag kuv tus pab tsis tau lawm. Xib fwb, khiav! Zaum no twb kuv tuag lawm, khiav tiag tiag. Koj mus txais los dab tsi no? Sim los sim kuv cov khawv koob ntawm no soj. Xib fwb, twb kuv tsis ntshai khawv koob li, khiav. Nws ua dab tsi no? Tua hluav taws los sav, nws ntshai tsam ib pliag kub hav zoov. Xib fwb, koj cov khawv koob mas tshaj li tshaj plaws li. Los ntsib kuv cov ntawm no thiab tso, kuv yuav muab hlawv kom tag nrho nws thiaj li yuav tsis raws wb. Tsis tau nws no los tsuag tsuag khiav. Xib fwb, tsuag tsuag, pab kuv thiab tsuag tsuag. Tsuag tsuag, cia los tsuag mas tsuag tsuag. Nws los lawm, nws los lawm tsuag tsuag. Cov ntawd yuav tsum yog li no pob. Kuv xav hais tias nws yuav tsis rov qab los li los xib fwb. Mus cia li mus. Ua cas nws los lawm? Xib fwb, nws rov qab los lawm. Xib fwb, cia los. Yuav los khiav tsis dim os. Xib fwb, nws xuas nws txhais ko taw tsuj cuag nkaus li tsuj dab tsi xwb os xib fwb. Yog lawm, yog lawm. Nws twb nyob sab hauv tos lawm ne xib fwb, yuav ua cas thiaj zoo no? Txawm nws yuav tos li cas los kav liam nws. Yog li wb ne ho yuav ua li cas? Tam sim no kuv sab heev xav pw lawm xwb. Koj tseem qab siab pw tsaug tsaug zog thiab los xib fwb? Nyob saum ntoo no xwb na. Ho yuav pw li cas no? Pw li no ne. Pw li ko los? Yog li ib pliag nws nce tuaj ne ho yuav ua li cas no? Yeej tso siab tsis tau kiag li os xib fwb. Kuv pw tsis tsaug zog li cas los cia kuv mam li zov. Ywg koj siab. Ua li. Thov nug tiag tiag seb cas nws ho tsa tes li no. Vim tias nws yog Yawm Saub ne, sij hawm nws dhia mus ib sab xwb yuav txheem tsis tau, yuav tsum muaj ob sab coj los txheem li no thiaj li tsis ua cas rau nws. Li ntawd los? Xav tias ntshe koj tsis paub no, koj paub thiab. Los ntawm no seb. Los, hmo no sawv daws los peb los sab laj. Thov nug sawv daws seb puas muaj leej twg paub hais tias qhov no yog dab tsi. Yog lawm no yog dab tsi ne nrov nrov? Qaib npis pob. Cov me nyuam, neb tsis paub ces tsis txhob kov. Yuav tsum tau sim me ntsis thiaj li paub hais tias nws yog dab tsi. Muab los ntawm no kuv saib seb, coj mus rau hlob saib tso. Hlob, koj sim saib no saib. Hlob Nyiaj, koj twb pom xeeb yog ib tug laus neeg uas paub ntau yam ntau tsav tshaj txhua leej txhua tus lawm. Yog li thov koj pab qhia kom peb sawv daws paub tias yog dab tsi. Zoo kawg uas koj los, vim koj yog tus laus dua lwm tus lawm ne. Kuv laus heev li lawm, tej ko kuv yeej paub tsis txog li. Nyob cia li poob nplawg ntias saum ntuj los xwb tiag. Nws poob los ntau ntau lub tiam sis mas khaws tau ib lub los no xwb. Nws tawm tshaj plaws li, yog poob rau taub hau yog taub hau tawg kiag ntag ho. Ua cas nej txhawj ua quaj? Saib seb, saib seb yog ua cas zoo li ko. Nws tuag lawm pob. Seb tseem ua paj los tsis ua paj lawm. Qab zib tshaj plaws li os. Qab zib thiab, qab zib tshaj plaws li puas yog? Qab ua luaj li, haus ntxiv seb. Kuv saib seb. Muab los kuv thiab. Kuv thiab, muab los. Haus ntau ua luaj li, tsis hais rau kuv thiab os. Tsum kiag, tsum kiag cov me nyuam, nej cia li tsum kiag tam sim no, muab los rau kuv saib. Lub niag no tsis zoo lawm, muab pov tseg rau hauv qhov cub kom kub hnyiab kom tas. Hlob Nyiaj, koj ua dab tsi li ko? Koj coj mus hlawv pov tseg li ntawm ko kom ib pliag ces koj hais tias yog Yawm Saub li mas nws yog tej yam uas yuav coj los ua rau peb tej kwv tij sib cais xwb. Ne, Yawm Saub rau txim lawm lauj. Hlob Nyiaj, koj yuav tsum tau thov txim ntawm Yawm Saub na. Koj ua rau Yawm Saub chim lawm na. Yawm Saub, thov koj zam lub txim rau nyuag yaus thiab. Nyuag yaus paub tias nyuag yaus ua yuam kev lawm, nyuag yaus ua siab koj dhau hwv lawm thiab. Yog li ntawd thov koj zam lub txim, txij no mus nyuag yaus mam li tseg kiag tsis ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm os. Dab tsi no? Tag nrho lawm lauj. Vwm tag npaum li. Cas li yuav coob ua luaj li xib fwb? Swb, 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 kav tsij khiav mus, khiav mus. Hu yau, ces niag liab vwm no muab cov zaub mov noj tag li os. Nws tsis yog cov liab dog dig kiag li na xib fwb, nws yog cov niag liab twm hawj na. Koj hais tias liab dab tsi no? Liab twm hawj na. Lawv hu li ntawd na xib fwb. Liab twm hawj dab tsi cas yuav vwm tag npaum? Yog hais tias nyiag kuv cov khoom lawm, kuv yuav tsum suav hais tias yog kuv cov yeeb ncuab. Nrog liab ua yeeb ncuab no. Xib fwb, koj sim saib seb lawv twb qhib tsis tau ne. Txawm li cas los yeej yog wb zaub xwb os. Koj sim saib seb mas xib fwb ne, twb tho tsis tau ne. Ua xib fwb, koj tsis tas txhawj li os. Ntawm no ne, no tseem tshuav ib lub nyob ntawm no na. Tau ne, tau ne, no ne, no ne. Tseem hlais tes thiab. Ho Yau, xib fwb, nws qhib tau los. Tiag los? Nws qhib tau los, nws kawm ntawm koj los na xib fwb, nws xyaum qhib yam li koj qhib na. Ua cas yuav ntse tag npaum li, koj sim ntsia seb. Kuv zaum ntsia koj tsis tau lawm, koj tsis mus los ntawm no. Koj tsis mus los na ha, mus los. Tsis ua khiav thiab puas yog? Xib fwb, ua zoo tsam liab tom koj na. Mus los ntawm no. Tseem nqa mus thiab, koj tsis mus los. Txhob kom tau xib fwb. Khiav mus qhov twg thiab? Ci ntoo los thiab lauj. Khiav mus saum ntoo thiab. Nqis los, nqis los. Los ntawm no, tsuas koj tsis muab nws puav kiag. Yog nws ua dab tsi li ntawd no? Tseem mus zaum li ntawd thiab. Tsis mus li tiag, koj cia li nqis los. Koj kav tsij nce mus tua kiag. Kuv tsis muaj peev xwm li os xib fwb. Koj cia li txawb kom nws poob kiag los los tau. Ua li. Ua, koj sim ntsia seb, tus saum yawg los tus yawg hlob ntag lauj. Ua cuag ntawd li. Ua cas yuav ua cuag nkaus niag ruam li lauj. Qw qw qw, kav tsij qw ntag. Nws mus lawm xib fwb. Tseem tsis tau mus thiab. Hu yus, wb cov khoom noj tag nrho li os. Koj saib nchuav tag li ntawd. Cas ntsaum coob ua luaj. Ze ntsaum os. Xib fwb, wb yuav noj li cas no zaum no na? Wb ho tsis noj ntsaum tib si xwb. Mob plab lawm. Mob plab los kav liam los mas. Koj nqa lub pob zeb no qhov twg los? Qhov ntawd koj yog dab tsi no? Ua cas yuav ci kuv qhov muag ua luaj? Sim saib saib puas tau no. Koj xav tau los? Tau kawg, dab tsi txawm ua luaj? Yog leej twg nyob hauv thiab? Ua, ua cas lub ntsej muag ntxim ntxub ua luaj li? Ha, cas koj ho mus nyob tau hauv ko? Qhia kuv saib. Muaj cov no pleev pleev thiab. Ntxim ntxub tshaj plaws li, tib neeg dab tsi. Kuv twb zoo nraug thiab ua cas lub ntsej muag zoo li liab lub xwb. Koj na tus me hluas nkauj, rov qab nqa koj qhov khoom mus, kuv tsis yuav lawm os, nqa mus. Saib kuv lub ntsej muag mas ntxim ntxub heev li, tsis saib lawm. Koj yuav koj, koj yuav koj, kuv tsis yuav lawm. Nqa mus, nqa mus, tos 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 tos, nqa koj qhov khoom no mus, kuv tsis yuav lawm. Yuav maj mus qhov twg, muab kuv rab taus rov qab los rau kuv tso, kuv tsis yuav koj qhov no, kuv yuav kuv rab taus rov qab xwb. Yog muaj dab tsi tshwm sim, mus twg lawm, muab kuv rab taus los, kuv rab taus na, nqa mus lub txim li. Tij laug Tshoo, yog muaj dab tsi no? Yog muaj dab tsi no? Twb yog vim qhov niag ntawm no ntag lauj. Yog ua li cas rau koj lawm? Noj los noj tsis tau, ua dab tsi los ua tsis tau. Kuv muab pauv rov qab no nws cia li khiav mus lawm xwb. Tij laug Tshoo, yog li ntawd cov ntawd yog dab tsi no? Kuv los yeej tsis paub thiab, yim pleev ntsej muag npaum li cas rau los yim ntxim ntxub mus ntawd xwb tiag. Thiaj li xav tias muab kuv rab taus rov qab xwb, tiam sis mas nws poj niam ntawd cia li khiav mus lawm na. Cov ntawm no pleev tau ntsej muag thiab los? Pleev ntsej muag tau kawg, tiam sis mas yim pleev ces yim ntxim ntxub xwb, koj saib saib mas. Ntxim ntxub tiag tiag li sav. Saib soj, tiam sis mas tsis txhob poob siab. Zoo tshaj plaws li. Kuv xav hais tias cheeb tsam uas wb poob thiab yawg Koob poob ntawd nws tsuas yog muaj li ib nyuag ncua kev deb xwb na xib fwb. Tsis yog, tsis yog. Tej zaum nws kuj yuav muaj li ob ncua kev deb diam thiab hos. Kuv xav tias yog wb ncig nrhiav li ob ncua kev deb ib puag ncig nyob ze ze ntawm no tej zaum yeej yuav pom xwb. Koj puas xav li ntawd mas xib fwb? Kuv xav tias wb rov qab mus rau ntawm qhov chaw uas wb poob, ces wb mam li rov qab pib nrhiav dua ib zaug ntxiv os. Nyaj nrhiav tsis ntev xwb wb yeej pom los. Xib fwb, koj puas nkag siab qhov uas kuv hais no na? Tshav ntuj kub tag npaum li no, koj hais lus ntau tag npaum li ko thiab, hais tsis nqhis dej tuag xwb los mas. Koj hais li cas no xib fwb? Ua cas koj hais li ko kuv tsis nkag siab hlo li. Wb twb hais tib co lus xwb ho ua txuj tsis nkag siab. Kuv hais tias tshav ntuj kub tag npaum li no koj hais lus ntau ntau ib pliag qa yuav qhuav. Xib fwb, kuv xav ntsib kuv tus yawg Koob ntawd tshaj plaws li lawm na. Nws twb tuag lawm leej twg ho yuav mus tua nws ntxiv? Txawm li cas los kuv yeej tseem txhawj li os. Wb yuav tsum nce mus rau qhov siab siab ntsia saib puas pom. Yog li yuav cia kom kuv ya kiag los? Zoo heev, muab los muab los. Koj sib nrhiav thiab qhov chaw pab thiab. Tos ne, cov kwv siv tau hauj lwm. Ceev faj na, yog hais tias nce mus lawm saib kom zoo zoo. Qhov twg yog hais tias muaj neeg nyob no nco kom zoo zoo os. Tej zaum koj yawg Koob yuav poob lawm tod lawm los paub tsis tau, nkag siab lawm los? Nkag siab los. Ua yuav ua cas thiaj ya tau? Tsis muaj qhov twg thiab. Mus, mus tam sim no, tsuag tsuag nram me ntsis. Tsuag tsuag, khiav tsuag tsuag. Xib fwb, kuv tab tom yuav ya lawm. Kav tsij khiav kom ceev ceev. Kuv khiav ceev kawg nkaus li los xib fwb. Rov tseg khiav kom ceev ceev, cia li ya. Ua zoo heev. Koj puas pom dab tsi? Ua, zoo nkauj tiag tiag li os xib fwb. Tsis yog ntsia zoo nkauj, kuv hais tias kom koj xam saib puas pom koj yawg. Saib kawg. Puas pom? Ua xib fwb, kuv pom ib pob ntxhw coob coob os. Zoo tshaj plaws li tiag xib fwb. Kuv tsis yog kom koj saib ntxhw, kom koj saib saib puas pom koj yawg Koob na ha. Pom koj yawg Koob los lawv tsis tau. Pom, tseem pom ntxhw xwb. Nrog rau twm hav zoov thiab. Tsis txhob ntsia lawm yog, yuav tsum ntsia saib puas pom koj yawg Koob, nkag siab lawm los? Pom lawm lauj, tom ntej muaj ib lub zos. Xib fwb, twb kum rov qab tuaj dua lawm. Tsis tau, tawm. Zoo kawg nkaus li. Ua tsaug ntau tij laug Noog. Mus, mus lawm tod. Tsuag nraum rooj. Ua tsaug nawb. Mus lawm, tsuag tsuag, peb mus nrhiav zaub nrhiav mov noj. Nraum rooj tsam no lig lig, hnub tawm siab kawg nkaus li lawm. Mus, peb mus tua tsiaj, mus tua kom tau ib tug nyuj loj loj los noj ib pluag na hnub no na. Tseg ntev kawg nkaus tsis tau noj ib pluag nqaij li lawm. Nej mus dab tsi los? Mus yos hav zoov xwb os, yuav mus nrhiav zaub los noj xwb. Yog dab tsi no mus qhia kuv niam tso. Kuv niam, kuv niam, yog tus dab tsi nyob rau tom lub tsev tod no? Dab tsi no me tub? Kuv tsis paub, nws loj heev li os kuv niam. Tsuag tsuag kuv niam mus saib. Txhob ntshai, niam mam li mus xyuas nws. Peb mus ua si, tsuag tsuag, peb mus ua si. Kuv niam, koj saib seb nrad kom zoo zoo na. Nyob puag nrad diam los me tub. Tsuag tsuag, tsuag tsuag, peb kav tsij mus ua si, tsuag tsuag, khiav tiag tiag. Nyob nws lawv peb qab tuaj lawm pab. Peb pab pawg siab tshaj plaws li. Khiav tiag tiag na yawm saub. Caum peb tsuag tsuag, kav tsij caum peb kom tsuag na yawm saub. Khiav tiag tiag, khiav tiag tiag yawm saub, caum los tom no. Caum los puag tom no yawm saub. Los puag tom no na. Tiag tiag yawm saub. Los puag tom no yawm saub, los puag tom no. Tom no na. Nws yog dab tsi no? Ntawd yog dab tsi no? Yog yawm saub los sav? Ua cas ho tuaj txog ntawd thiab, mus saib tso. Yog leej twg coj yawm saub tuaj ncig ua si no? Khiav ceev me ntsis yawm saub, khiav ceev me ntsis tsuag tsuag. Caum tiag tiag, caum tiag tiag, khiav tiag tiag. Tsuag tsuag nej na, kav tsij mus nyob lawm tod. Tsuag tsuag mus peb mus tom no. Caum puag tom no, caum los puag tom no. Ua ke lawm tom no. Tsuag tsuag khiav mus, tsuag tsuag mus kiag tam sim no, tsuag tsuag mus. Cia li tsum kiag, neb ua dab tsi li ko? Leej twg coj yawm saub tuaj ua si li ko no? Peb khiav mus, kuv txiv tuaj lawm. Ces yus mus coj tag npaum li. Muab lub tswb koj los rau kuv, txhob muab pov mus tom koj lawm tsuag tsuag, muab los rau koj txiv. Muab los na ha, yawm saub nws txhawj txhawj nws qhov khoom no na. Qhov khoom ntawm ko ne yog yawm saub qhov na, tsuag tsuag, ua yau, qhov puag saum ntsis ntoo lawm lauj. Tam tseeb no ces npau taws ua luaj li, cov nej me nyuam yaus tsis mloog lus, nej puas paub hais tias nej ua li ko tsis zoo na? Vim li cas nej tawm ncauj ua luaj li? Cov tswb ntawd yog yawm saub li, nej muab cuam khuam puag saud leej twg thiaj yuav muab tau. Sis muab pab rhuav seb puas txog xwb lauj. Zoo kawg nkaus li li no na, zaum no muaj tswv yim nrhiav noj lawm lauj. Npaj na yawm saub, pab nrhiav noj thiab. Mus. Tsuag tsuag, nyiam yaus kav tsij los khaws, khaws tsuag tsuag, khaws tsuag tsuag, ntiav kiag thiab. Zoo kawg nkaus li, muab yawm saub los nrog peb nyob, ua tsaug yawm saub, tau mas pub peb kwv nws. Tau lawm lauj, hnub poob lawm, tsuag tsuag mus tsev, muaj zaub mus noj lawm. Hnub no mus yos hav zoov tua tsis tau tsiaj, tiam sis mas muaj txiv hmab txiv ntoo noj lawm. Zaum no yuav tsum tau ua yawm saub nws tsaug tshaj plaws uas nws tseem pab cov ntoo ua rau peb tau noj cov txiv qaum no thiab. Twb yuav tuag lawm los tseem ua suab nrov tag npaum li lauj. 37 527, 37 528, 37 525, 37 500. Cia li rau qhov ncauj, wb twb tuaj ob teev no los yeej tsis pom ib tug neeg li. I am sorry, I am not. Hais lus Meskas dab tsi? Hais lus Hmoob mas. Tsuas yog hais tias kuv txaus ntxub thiab kuv tsis tau hauj lwm kiag no xwb os. Kav tsij suav txuas ntxiv. 37,540, 37,541. Suav txuas ntxiv. 37,542. Zoo. Ua cas peb cev tag ib hnub no tsis pom dab tsi li? Peb twb cev ko taw ntev heev li lawm, ua cas nws ho tsis tom li no? Yuav ua cas tau tom na, nyuam qhuav cev ib nyuag pliag no xwb yeej tsis tau tom saib puas li xav li os. Yog nws ua dab tsi li ntawd na? Cia li muab taw cev rau hauv qhov li os yog. Nws twb tom lawm los? Los puas tau tom no? Puas yog hais tias tom lawm no? Yog tau lawm, tau lawm lauj, tau lawm, tau lawm. Tau lawm los sav, tau lawm, tau lawm. Muab los seb, muab los kuv seb. Zoo tshaj plaws li os, koj muaj hmoo heev. Nti heev puas yog? Nti tiam, tuag tsis tuag ntsawv hauv hnab no tso. Muab tso ntawm no, rov qab cev taw dua. Zaum no tau ib tug nab lawm zoo siab tshaj plaws. Saib pem seb lawv nyiag peb tus nab mus lawm. Nws nyiag peb tus nab mus lawm, lawv nyiag peb tus nab mus lawm. Tsuag tsuag, thov tsuag tsuag, mus caum tam sim no. Nyiag peb qhov zaub noj lawm thiab. Tsuag tsuag, peb twb tuaj ua tib tug xwb, cia li mus li cas ho tsis caum nws no? Koj saib khoom li cas no? Ua cas tseem cev nws nyiag lawm thiab? Zaum no peb yuav tau dab tsi no? Koj ces tas li los zaum no. Peb twb cuab tam no tau tib tug xwb, tseem nyiag lawm thiab. Kav tsij mus nuv rau tus tshiab xwb. Tsuag tsuag, nkim sij hawm xwb os. Ua ntej nab yuav tom mas zaum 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 pob twb loog tag li los ho. Leej twg tuaj no? Sim ntsia seb leej twg tuaj, txawv txawv. Cas hnav khaub ncaws txawv tag npaum li os yog? Haiv neeg dab tsi no? Tuaj qhov twg tuaj? Hej, koj ntsia puas tawm hais tias no yog neeg hav zoov? Kuv yeej ntsia tsis tawm li os, tiam sis mas kuv paub tias yog neeg ib yam li peb, tiam sis tsis paub yog haiv neeg dab tsi. Ces koj kuj sim nug thiab nrog lawv tham kiag. Yuav tham tau li cas mas, kuv twb tsis paub lawv cov lus ne. Twm tag npaum thiab. Ob tug ntawm no yog neeg dab tsi ne? Nws yog haiv neeg twg na, cas hnav khaub ncaws tsis zoo ib yam li peb? Sim saib zoo zoo saib, ua cas txawv ua luaj li ne? Dab tsi? Ntxim li tsis yog cov neeg nyob ib cheeb tsam ntawm no kiag li, hnav khaub ncaws txawv tshaj plaws thiab lawv tsis zoo li peb. Koj na, tsis txhob hais lus saib tsis taus nws li koj. Nyob zoo rau yog, nyob zoo os. Tso kuv txhais tes os maj maj. Tsuas yog kuv xav tuav koj txhais tes cog kev sib paub xwb ua cas tseem muab kuv txhais tes ntxeev li no thiab mob li. Kav liam tsis ua li cas, tsis ua cas, lwm zaus txhob ua li qub ntxiv lawm na. Los peb rov qab nrhiav zaub noj xwb os. Ai, coj cwj pwm tsis txaus nyiam kiag li. Luag tsuas xav hais kev nyob zoo thiab cog kev phooj ywg xwb, txawm sis muab luag tes ntswj mas mob tag li. Tos tos tos, xib fwb, yog lawv ua dab tsi li ntawd cas txawv ua luaj li? Kuv xav hais tias lawv mob taw lawv ua li ntawd xwb. Qhov uas kho ko taw li no teb chaws Suav los muaj kawg. Los? Kuv twb tau kho los ntau zaus lawm tsis yog tsawg. Yog li ces kuj zoo xwb. Yog yuav ua dab tsi thiab? Cia kuv mam li sim sim kev mus, nej tsis txhob xav li cas na, peb sawv daws kho ua ke os. Tsis tau yuav ceeb tsis tau yuav hais li ub li no li, kuv mam li sim sim kev mus. Rau khuv ntxig los hauv ces tsis zoo. Koj tseem yuav tuaj txeeb kuv kev nrhiav noj nrhiav haus thiab los? Saib lub ntsej muag twb zoo thiab ua cas coj cwj pwm cas tau ntxim ntxub tag npaum li ne? Yog xav nrhiav noj ces mus nrhiav lwm qhov, vim ntawm no nws muaj tswv lawm na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Lawv nug hais tias koj puas yog ib tug neeg tub sab no. Nws yog ib tug neeg zoo. Nkawd hais tias nkawd yuav tuaj saib peb ntxhov nab no, peb txhom puas tau tau ib tug li. Tsis tau, peb yeej tsis tau li os. Tsis tau. Yog lawv tsis tom li lawm ces nws cia li tsis tom li lawm. Tau tus mam li tau zaub noj los peb os. Xib fwb, ua cas? Kuv hnov tau hais tias txawv txawv. Xib fwb, ua cas rau koj no? Puas yog hais tias nws zoo tsis tsawv lawm, cas ua ntsej muag hle hlo li koj? Tsis paub xyov yog dab tsi tab tom tsuab kuv ko taw. Nws tom kuv lawm. Yog lawm, yog lawm, yuav tsum yog tus loj xwb ntag. Tsuab kuv tawm mus tsis tsaug. Yog tus dab tsi no ces yuav tsuab muaj zog tag npaum li. Tsis tau. Kuv sab taw, kuv sab taw puas cas? Yog tau lawm, tau lawm, tau lawm, loj tshaj plaws li, loj tiag tiag. Zaum no ces tau ib pluag qab lawm ntag lauj. Yog nej tuaj zaum kom nab tom xwb los? Rub mus, rub mus ntag, sib zog rub mus ntag. Peb noj tsis tas li lawm yog. Thaum xwb thaum xav tias ntshe koj yuav tua txeeb tiam sis mas qhov tseeb tiag koj siab dawb koj tua pab peb nrhiav zaub noj. Txav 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 tom ntej, peb mus nrhiav qws los kwv. Loj mus no mas lub siab tshaj plaws li os, tau nab loj tiag tiag li. Mus nqa qws los peb kwv, tsuag maj nrov nrooj, yuav tsum muaj kev lom zem xwb xwb li lauj. Hmo no mas kuv poj niam yeej kawg zoo siab xwb os, tau pug zaub noj. Ces nws tsis mus no tuaj cuab nab xwb. Kuv xav ntshe yuav kho kuv sab tau no ces yuav tsum nco tau tag npaum. Thaum ntej xav tias ntshe koj yuav tua txeeb peb kev nrhiav noj nrhiav haus no tiam sis qhov tseeb tiag siab dawb kawg. Xav coj koj mus saib peb tej vaj tse thiab. Ib tug neeg siab dawb li koj tsim nyog yuav cov phooj ywg nrog thiab kuv mam li faib khoom noj rau koj tib si. Mus kuv mam li coj koj mus tsev, mus nrhiav tshuaj pleev koj txhais ko taw thiab yuav ua ib pluag nqaij nab rau koj noj. Yog hais tias lwm zaus tuaj cuab nab no qhia paub na. Txawm hlub thiab txaus txhawj tshaj plaws li, tsis paub hais tias xyov yog cev mus li cas nab twb muab nqos tas ib yam li lawm. Siab txias txias txhob ntshai, kuv mam li tsoo tshuaj qhwv rau thiab tsis txhob poob siab, thaum kawg yeej kawg zoo, tiam sis mas yeej kawg tshuav ib sab xwb lauj. Qab qhuas tshaj plaws lawm, hais kom lawv muab dej los haus sob. Ua li, ua li, kuv los ib yam thiab. Koj na, mus, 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 mus nraud. Dab tsi na? Muaj dab tsi ces hais. Dab tsi na? Dej na, koj puas paub tus xib fwb nqhis nqhis dej yuav haus? Koj tsis paub los? Dej nqos nqos nqoov, koj puas paub? Yog lawm lauj, yog lawm lauj. Xyov puas yuav zoo li lauj. Ua cas ntev tag npaum li, tau dej los tsis tau? Xib fwb, tos me ntsis na, tseem tab tom muab nqa lawm. Los lawm los? Ne, dej no ne, kav tsij haus kom laj siab lug na. Ob teeg koj xwb ntag. Ob pab diam lawm ho tsis yog ob teeg ho, yawg hluas. Npaum no xwb los yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li tiag. Maj mam haus na, maj mam. Puas laj siab? Ua tsaug ntau ntau. Thov zam kev thiab tsuag tsuag, thov zam kev me me. Tau lawm xib fwb, nqa tau dej los lawm. Ib teeg no xwb los? Koj haus seem tseg li no rau kuv xwb. Kuv los kuj haus ib teeg li koj thiab xwb na xib fwb. Ntawm no yog teb chaws Africa na, tsis yog peb teb chaws Suav, nrhiav dej nyuaj tshaj plaws li, kav tsij haus tsuag tsuag xwb xib fwb. Hais kom lawv txhob ua li ntawd tshiab tshiab. Ua cas rau koj no xib fwb, txhob ua koj plig ntshuav los ho, tsis tau haus ho. Kuv teeg dej peb tsis tau haus thiab. Xib fwb, ua zoo zoo, ua zoo ua zoo, tsam ntshuav lawm, nrhiav nyuaj tshaj plaws li na. Tsum kiag, tsum. Nyob ntawm koj cov hwj txwv xib fwb. Xib fwb, nrhiav nyuaj tshaj plaws li ho, ua zoo zoo na, yog tsis tau haus ces kawg qhuas siab tuag li ho, koj nkag siab lawm los? Ua, xib fwb koj tshaj lij tshaj plaws li. Loj siab tag npaum. Lawv cov ntawd mas cas yuav kho tau tsis tau ntseeg kiag li. Los xib fwb. Ib thib maj ne tso. Thov txim, thov txim, kuv txhais tau tias lawv cov neeg ntawd lawv txawj nrhiav kev lom zem kawg thiab no. Pluag hmo hmo no peb noj, nws yog nqaij nab, ob tug neeg tod nkawd pab nrhiav rau peb noj. Tuab yeej nqis peev muab ko taw cev mus rau hauv qhov kom nab tom. Lwm leej lwm tus lawv tsuas tau lwm yam nab xwb, tsis li yog nab rab kub sai, ho nkawd tau ib tug nab daj loj tshaj plaws li. Nkawd muaj tes taw thiab txuj ci tshaj plaws hais txog kev nrhiav noj nrhiav haus li no. Xib fwb, ua cas koj ntsej muag liab tag li? Tsis yog ntsej muag liab, tiam sis lawv yuav txhaum ua txiv no koj tsis hnov los? Lawv hais tias nyob rau teb chaws Africa lawv txoj kev txais tos yog los ntawm kev txhaum ua txiv. Tiag los? Saib tso. Qhov twg? Ua, muaj tseeb tiag xib fwb. Yog tus qhua twg nws tsis nyeem ua lawv tus txiv ces tus qhua ntawd nws tsis paub cai kiag li no xib fwb. Qhov ntawd koj yog lwm haiv neeg xwb. Koj xav hais tias cov neeg ntawm no lawv puas zoo li ntawd? Tsis txhob txhawj kiag xib fwb, kuv xav tias nyaj yuav tsis zoo li ntawd. Tiam sis mas yog hais tias yeem ua tus txiv tiag ces yuav tsum cia tus poj niam mus pua chaw pw tib si tso. Qab kawg puas yog? Kav tsij mus tsuag tsuag, mus pauv nkawd tej txiaj ntsim no. Peb cia li mus. Hu yus los lawm lauj. Koj sim raws mus saib saib puas yog lawv mus pua chaw pw. Ua li os. Thov lub ntuj tswv teb tswv chaw kom lawv tsis txhob ua li cas rau wb. Tsis tau lawm los xib fwb. Lawv mus pua chaw pw lawm tiag tiag li os. Zaum no yuav ua li cas no? Poj niam zoo yam yeeb ncuab yuav tsum xyuas saib zoo li cas. Tiam sis mas yog yus xyuas tsis tau ces nws yuav hais tias yus yog niag txiv aub, tiam sis yog yus xav kom nws paub ces yus yuav tsum ua kom tau ntau ntau. Yog li yuav tsum ua kom yeeb ncuab siab nqig los? Yog hais tias ua lawm es yeeb ncuab hais tias tsis zoo ne xib fwb? Yog hais tias tsis zoo ces hais tsis muaj ncaws xwb. Yog koj tsis xav poob ntsej muag ces kuv mam mus ua koj saib los tau. Koj yuav mus tiag los? Yog lawm xib fwb, kuv ua rau koj muaj kev txom nyem thiab nyuaj siab tshaj plaws li lawm, yog li kuv yuav tsum tau ua tej no pauj rov qab rau koj. Koj mas siab zoo tiag tiag li. Yog koj xav tau li no lawm kuv kaj siab tshaj plaws. Thaum uas koj muaj dej siab kuv tseem tsim nyog yuav ua tus tswv quav ntsej. Yam twg koj xav hais tias yog yam uas zoo zoo ces kuj tsim nyog yuav sim thiab. Cia ua li no, kuv mam li tuaj yeem mus. Tiam sis mas xib fwb, koj ua tus laus lawm cia nyuag yaus mam ua tus pauj. Tsis tau, kuv yuav tsum mus xwb. Xib fwb, kuv xav tias koj nyob twj ywm xwb os. Zaum no yog wb zeeg lawm, yam khoom zoo yog hais tias tsis sim tsis paub, yog tsis kawm ces yeej tsis tshaj li. Khau pob ntseg tsis khawb ces yuav tsis zoo khau. Yog li ntawd yuav tsum khawb kom lom zem tshaj plaws thiaj li yuav zoo khau mus tag sim neej. Tos tso mas, nej yuav maj mus ua dab tsi no? Nej tsis kam nyob tos kuv tus phooj ywg li los? Nej na, txhob txawm maj mus puas tau, rov qab los tso. Siab txias txias, siab txias txias, lawv koj ntawd tseem hluas heev lawv tsis paub no, yuav tsum yog tus no mas thiaj li tsim nyog. Tus pog no mas nrog pw lawm mas tshab plaws li, ntseeg ntau tes yuav tsum nyiam xwb xwb ntag. Koj puas pom zaum no nws pw lawm mas tib tug mas loj rog rog puv puv no, tshab plaws na. Zoo li ntawd puas yuav tau no? Tau xwb. Yog hais tias leej twg dhau tus pog ntawd mus lawm ces nyob hauv ntiaj teb ne tsis ntshai leej twg kiag li. Xib fwb, koj ntseeg tau koj lawm los ces koj yuav nrog lawv pw na? Kuv yeej ntseeg tau kawg, lub twg los yeej tsis nyuaj li. Ib tug txiv neej yog zoo yam li xib fwb, thaum twg khau pob ntseg lawm yuav tsum tau khawb, yeej tsis tuaj yeem siab kiag. Koj sim ntsia nram seb cov neeg txhawb qhua sawv tsheej pab xwb, tag nrho lawv lub zos tuaj txhawb qhua xib fwb ib leeg xwb na. Xib fwb, khawb kom zoo mloog na. Koj tso siab tau. Ua cas yuav npaum nkaus ib tug tus li. Xib fwb, cas yuav npaj tag npaum li. Tag rau, ntsia tus ntawd. Hnub no cas ntuj yuav ntxhoob tag npaum. Ho tseem mob plab thiab, tib co tsev vov nqeeb xwb. Niam tais, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Kuv mob plab, kuv qiv koj cov nplooj ntawm no ib daim na. Tsis ua li cas, kuv mam tuav kuv xwb los tau. Tsis yog, kuv qiv koj ib daim nplooj xwb. Tsis tau, kuv nrhiav nyuaj kawg nkaus li, yog koj xav tau no koj mam mus nrhiav koj xwb. Ib daim no xwb os. Daim no xwb. Twb hais tias tsis kam ces tsis kam los mas, koj puas cia li muab nws tso rau qhov qub? Tsam ces kuv muab tus qee no ntaus koj kiag na. Twb yog kuv mob mob plab ne, tus ntawm koj mas yuav tau tiag tiag li lauj. Koj mas thiaj li yog hais tias hais tsis paub tiag tiag li lauj. Yog hais tias koj xav tau ces koj mus nrhiav koj xwb los pob. Ib daim niag nplooj xwb los tsis kam thiab nplaum tag npaum li. Ntawm no, koj saib, kuv muab zuaj li no lawm koj tshuab ces yuav pawv ntais tshuab. Tseem nyob tsis tau pawv, sim dua ib zaug ntxiv. Tshuab soj. Pawv kiag lawm lauj. Saib sab tom no, sab tom no. Pawv kiag lawm, tsis pom. Yoov tag li, yoov tag li lawm puas yog? Tos tso, rov qab los ua rau kuv saib seb kuv daim nplooj qhov twg lawm no, ua cas ho tsis pom daim nplooj li lawm. Kuv mam los ua ib zaug ntxiv. Nyob qhov twg no? Koj qhib lub pob tawb mas, qhib ces pom xwb los mas, lub ntawm koj khwb lawm koj cia qhib. Tsis ntsib rau. Tej niag tawv tsiaj no muab ua dab tsi li no? Twb xaiv tau zoo chaw lawm, tso kiag xwb. Kuv li nplooj pawv ob daim lawm na. Yog nws coj mus ua dab tsi puag tod lawm no, ob daim nplooj ntawd xwb na. Tsuas yog ob daim niag nplooj xwb nplaum tag npaum li no ntag. Ua dab tsi no? Cas muab daim tawv tsiaj no pov no, koj tus ntawm ko na ua cas khiav? Hu yuav ces yuav coob tag npaum li. Yuav mus qhov twg no? Tsis paub cai kiag li tiag neeg ntawd. Tsuas yog hais tias ob daim niag nplooj xwb ces yuav raws thoob plaws zos. Coj tau cwj pwm ntxim ntxub tshaj plaws li na, tsis tau hauj lwm kiag tus neeg no na. Muab daim tawv tsiaj no los mus pov tseg ua tus dab tsi no daim tawv tsiaj no na? Yog nws ua dab tsi txhaum? Ua cas zoo li koj kawg los tsis paub li thiab ua cas tawg tag li os. Yog koj txim tshaj plaws li los. Ntxub tag npaum li ntawd, tus neeg no tsis paub cai kiag mus caum saib. Mus, tsis yeem ces kuv pom na, kuv pom ces tsis tau kiag ntag ho. Nrhiav nrhiav nrhiav, kav tsij nrhiav kom tau, tus neeg ntawd yuav tsum mus nkaum qhov twg los xwb. Pom xeeb mus nrhiav los nyuaj li nyuaj na, cas tseem muab tsuj tawg tag thiab. Tus neeg ntawd mas siab phem tshaj plaws li na. Nrhiav kiag mus xwb. Qhov chaw ntawm no zoo heev, nyiaj tsis tau lawm, tso kiag xwb. Zaum no mas yuav tsum tsis muaj neeg pom. Nyiaj tsis muaj lawm pob. Dab tsi no? Nab los sav. Yuav ua li cas na? Zoo li no yuav tsum tau siv hlwb. Cia ua li no na, peb sib faib mus nrhiav. Nws yeej yuav tsum nyob ib cheeb tsam ze ze ntawm no xwb, nws yeej mus tsis tau deb kiag li. Nej nrhiav puas pom nws thiab? Ua cas peb nrhiav tsis pom li? Lawv tuaj los sav. Nyob ntawd xwb sav. Ua cas nyob ntawd? Heev ua luaj li, txhom nab ntawm tes xwb. Zoo li no mas tshab li tiag tiag li koj na, Hlob Yeem. Koj twb pom los puas yog Hlob Yeem koj na? Yog li Hlob Yeem yuav los yeej tsis tau pom dua li, yog pom zaum no xwb tshab li tiag tiag os. Yog tias peb xyaum ntais nab tau li koj ko ntshe peb yuav tau nab noj txhua lub xyoo li os. Zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau uas nej tseem hwm kuv. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Cas yuav hwm kuv heev tag npaum li thiab los? Ua tsaug koj qhuas kuv, tiam sis hauv no yuav los lawm, yuav tsum tau zam me ntsis tso. Cas zoo nkaus li hnov tsw tsw quav. Zoo siab ntau, thov txim ntau. Xib fwb, koj mus tso quav xwb cas lawv yuav qhuas koj ua luaj. Cia li mus khaws kuv lub tsho los. Cas rau koj lub tsho. Ua li. Tsis tau lawm lauj, tsis muaj lub dej li thiab. Cas koj hle li ntawd? Tsis ua li cas, yuam kev me ntsis xwb. Luag dab tsi? Koj puas xav kawm mas los ntawm no? Los sim lub tsab ceg li no, ncaws li no, thiab tsa tes li no. Los sim soj, sim ua kuv saib soj. Tsa taw li no. Yog lawm, tsa taw li ko. Tsa li no. Zoo heev. Ua li no los. Kav tsij tsa ko taw. Tsa taw. Zoo heev. Ces tig cev, tsa sab tom no. Li ko ntag. Txhob teem ntau li no. Nqus li no. Tso lub zog li cas? Yuav tsum ua li no. Ua li cas no? Koj ua nrawm dhau lawm, kuv nco tsis tau li los. Khov kho. Ua li ko ntag. Nyob twj ywm li ko. Nco lub ntawm ko kom tau. Yog hais tias koj nyob txog thaum uas hnub tawm thiab thaum uas hnub poob, nco ntsoov hais tias koj yuav tsum kawm tau xwb. Koj yuav yog ib tug tshaj lej nyob hauv teb chaws Africa, tsis muaj leej twg tawm tsam tau, koj puas ntseeg? Kuv yeej tsis ntseeg. Kuv cia li txhav li lawm os. Thov kom kiv mus yawg seem lauj. Poj koob yawm txwv txhua leej txhua tus, thov kom yawg yaus mus nrhiav kom tau nyuag yaus yawg koob nawb. Koj ua dab tsi? Wb cia li mus xib fwb. Nyob ntawm no twb tshaj qhov tau zoo lawm ho yuav mus qhov twg? Xib fwb, koj yuav muaj poj niam me nyuam nyob rau ntawm no los kuj tau na, tiam sis mas ntshe kuv yuav tau mus nrhiav kuv yawg koob lawm. Kuv los yeej tsis xav li cas rau koj li os. Txawm kuv them nyiaj rau koj tag lawm los kav liam. Koj tsuas yog hais tus nqi xwb twb tsis tau them li. Kuv mam them koj tag nrho cov tshuav rau koj los mas txhob txhawj mas. Hu yus cas poob siab ua luaj li. Koj ntsia kuv yog ib tug neeg zoo li cas no? Los, los tom no. Dab tsi no? Qhib pob ntseg mloog kom zoo na. Muaj dab tsi kav tsij hais los. Tsis yog kuv hais, kuv kom koj mloog cov suab noog quaj ntawd xwb. Koj puas hnov no? Twb tsis pom ib tug noog quaj li ne. Ho yuav mus muaj noog quaj tau li cas? Yog hais tias tsis muaj txog ib tug noog li ces kuj tsis muaj noog quaj los mas. Hu yus, xib fwb, twb tsis muaj noog es koj kom kuv mloog suab noog quaj li cas na? Nyob rau thaj tsam no, huab cua so thiab qhuav heev, yog li ntawd noog thiaj li khiav tas lawm ntag. Tiag los xib fwb? Kuv xav hais tias koj yawg koob yuav tsum nyob ntawm thaj tsam no xwb xwb. Ib tug zaj yawm saub zoo li no mas dhuav tshaj plaws li os, dhuav tshaj plaws li, tsis xav tau zov li lawm, ntxim ntxwb tshaj plaws li, qhov twg los wb xwb. Xib fwb, tso ntshav ntau ntau ib pliag kuv ntshav tag lawm na. Yog hais tias yog koj yawg koob lawm ua li cas los tau. Yog li yuav siv ntau npaum li cas no? Yog txaus lawm kuv mam qhia koj. Tiam sis nws yog kuv cov ntshav na. Yog hais tias yog kuv cov no kuv yeej tsis yuav ntau npaum no li os. Kuv cov txuj ci khawv koob, nej cia li los tshwm sim tam sim no. Lub sij hawm no kuv hu txog nej sawv daws yuav tsum los pab kuv cov lus thov kom muaj tseeb, kom txhua yam tsis hais tus neeg tuag lawm lub cev rov mus kev tau. Txheeb kom leej tus neeg tuag yuav tsum sawv. Yog hais tias nej xav pom txog kuv cov lus thov thiab, kav tsij tshwm sim tam sim no. Xib fwb, puas muaj dab tsi kuv pab tau? Txhob hais lus ntau, kav tsij kaw qhov ncauj. Hauj, yog nyob tas li no mas mees txom tshaj plaws li os. Yog muaj dab tsi tshwm sim no, cas nws yuav tsheej mos nyoos cuag li ntawd xwb. Tsis tau lawm, kav tsij mus rau tij laug Tshau los tsuag tsuag, mus li no. Yuav tsum, xib fwb, yog ua cas zoo li ko? Nws yuav tsum nyob thaj tsam no xwb tiag tiag, tiam sis kuv tsis paub hais tias leej twg muab tuav cia lawm, tej zaum yuav yog Ntxhw. Txhob hais ua sib ntsuav mas xib fwb. Yog hais tias yog Ntxhw no zoo, tiam sis kuv ntshai tsam pob tsuas poob los tais lawm xwb. Yog li yuav ua cas thiaj zoo? Kav tsij kaw qhov ncauj li qub. Yog hais tias mus pem ntej mus tsis tau ces yuav tsum ntxeev cev. Koj cia li sawv tsees los tam sim no. Dam kiag ntag, hnyav tag npaum li. Ua cas ua cas, Yawm Saub ua li cas no? Koj tus phooj ywg npwb ne mus twg lawm? Nws twb nyob ntawm no zos, xyov yog nws ploj mus rau qhov twg lawm. Ua cas Yawm Saub ho pw li no? Npwb! Xib fwb, yog li koj puas muaj lwm lub tswv yim lawm no los? Tswv yim ces tag li no lawm xwb. Nyob ntawm koj sab, ua cas mus pw dab tsi? Kuv xav tias yuav tsum muaj dab tsi tuav nws lawm xwb, thiaj li tsa tsis sawv. Lub luag hauj lwm no nyuaj tiag tiag, kuv xav hais tias yuav pab nyuaj lawm. Yog li yuav ua cas thiaj zoo os? Nrhiav lawv txoj hau kev, txhua yam yeej muaj txoj kev tawm, tsis hais ntuj tsiaj teb tsaws los twb tseem muaj. Yuav tsum tau siv lub kiv ua vaj voom. Lub kiv ua vaj voom li cas no? Cas tsis paub li lauj, lub vaj voom ntawm txoj hmoo. Yog li zoo li cas? Koj xav paub los? Cev tes los. Cas Yawm Saub kiv ceev ua luaj li. Tam sim no koj yawg koob tsis ua li cas lawm, nws tawm tau lawm lauj. Hwj huaj lub dag zog thawj. Tsis puas tas li. Yawm Saub, tod khiav mus dab tsi os? Cas nyob nyob yuav swb los deb ua luaj li no. Yuav tsum sawv mus lawm pem hauv ntej, tsis txhob thim kiag li. Yawm Saub, koj puas xis neej ces koj ho dhia pab pawg li ko? Dhia dua lawm. Tsis txhob txhawj, zaum no koj yawg koob los lawm. Yawm Saub, txhob rawm mab thiab, txhob rawm mab thiab, tsum kiag, tsum kiag, cia li nres, mus mus los cas los. Yawm Saub, rub mas tsuag tsuag, tsuag tsuag mas nej na, tsuag tsuag, kav tsij mas nraim nroog tam sim no tsuag tsuag rub. Nej cov koj mas nraim nroog Yawm Saub maj mam los lawm, ceev me ntsis tsuag tsuag, tsuag tsuag tsam muaj tshaib Yawm Saub, tsuag tsuag mas nraim nroog, ceev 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 tsuag tsuag. Tam sim no neb na, Tsuag Tsuag, Rub kom kuv qhauv na, peb yuav muab nws khi rau ntawm no. Rub kom tsuag tsuag, Tsuag Tsuag. Tsuag Tsuag, rub nraim nroog tam sim no. Khi rau ntawm koj xwb, tsis txhob pub mus. Yawm Saub nrhiav twj ywm lawm. Yog peb ua cas rau koj chim koj yuav khiav peb mus no? Ua yuav ntoo tsawv kiag lawm, ua yuav tsuag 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 sawv daws rov qab sib pab txhom. Rov tseg mus kiag mas Yawm Saub, koj mus kiag ces pom chov kiag ntag hos. Mus mas muaj peev xwm tias kav tsij mus kiag. Yawm Saub ntshai ntshai pom chov tsis kam mus lawm ne. Ab yam, tsuag tsuag mus saib seb thaum no na. Cov txuj ci yav tam sim no. Yawm Saub, koj tsij mus caw nws kawm ntse seb. Yog tsis txawj ntse li lawm lauj. Yawm Saub, tos na, ua yog tsuag tsuag tsaus tiag tiag. Ua yog Yawm Saub rau tsev puag ta, tsuag tsuag sawv daws mus sib pab tshem tsev, tsuag tsuag tshem tsuag tshem rau ib qho, tshem tiag tiag lawm. Yuav tsum muaj kev kawm ncaj qha xwb. Mus qhov twg lawm? Mus tshem lub tod thiab. Tsuag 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 tsuag, tshuav lub tod, tshuav lub tod, tshem tiag tiag, tshem tsam me ntsis no tsam Yawm Saub los muab tso puag tas peb tsis tau nyob, tshem ceev ceev. Tshuav lub tod thiab, tsuag tsuag, tshuav lub tod no, tsuag tsuag tshem, tshem no, tshem lub tod no ceev ceev no. Tsuag tsuag tsuag. Hu yau, yog neb hu Yawm Saub los xwb. Ua li no yuav siv tau li cas? Yawm Saub twb pw zoo zoo hauv tsev, tseem yuav kom Yawm Saub los rhiab paj paws mus mus los los li no ua rau peb nyuaj siab tas tus li, koj puas paub li ntawd? Tej no yuav ua dab tsi no? Ua, txawv ua luaj. Kuv yawg koob, koj los lawm los? Wb nrhiav koj ntev kawg nkaus li, koj mus rau qhov twg lawm no, koj puas ua li cas thiab? Tos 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 tos, khiav mus dev dev, tsis txhob los thab peb tus Yawm Saub. Peb tus Yawm Saub no peb hwm tshaj plaws li, yog neb ua dab tsi? Neb puas paub tias Yawm Saub nws sab mas, nws twb nyob nws zoo zoo, neb ho los thab ua dab tsi? Kuv yeej tsis paub koj cov lus li os, tiam sis mas nws yog kuv yawg koob na, nws tsis yog neb tus Yawm Saub. Tsis txhob tuaj thab peb tus Yawm Saub no ntxiv lawm xwb. Yawm Saub yog ib tug muaj txiaj ntsig rau peb. Yog li ntawd neb yuav ua cas tsis tau rau peb tus Yawm Saub kiag? Neb puas nkag siab? Li cas los peb yeej tsis yeem na. Lawv cov ntawd xav hais tias koj yog lawv tus Yawm Saub. Yog li yuav ua li cas no? Kuv muaj tswv yim kawg los mas. Mloog kom zoo na, tus dab ntawm no yog ib tug, kuv mam li ua rau nej sawv daws saib. Koj ua tsi? Ua yog, ui, txav kev, qhov nyuag ko xwb kuv paub kawg, kuv los yeej ua tau ib yam, kuv paub tias Yawm Saub nws txhawj nws tej khoom. Saib na, me, Yawm Saub thiab pab pawg, pab pawg, pab pawg los nkaus rov qab rau ces nyob twj ywm lawm. Tej no xwb kuv paub, kuv paub zoo kawg nkaus li, qhov no kuv twb ntsib dua los lawm os, nws yooj yim kawg nkaus li. Koj tsis pom lawv niam tej tso los pem no lawm? Lub nyuag tswv ntawm ko xwb mas kuv haj yam paub zoo lawm, koj li tsuas muaj tib lub xwb tiam sis kuv muaj ua ib ntwg nkaus lawm na. Los tom no, los tom no, los tom no, Yawm Saub los tom no, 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 Yawm Saub los tom no, los tom no. Ua cas los tom no, los tom no, los tom no Yawm Saub, los tom no, los tom no Yawm Saub, los kiag. Koj yuav ua li cas no? Yuav ua li cas los tau, yam uas koj ua tau ces Tshau yeej ua tau ib yam, tiam sis mas Yawm Saub yog peb tug, yuav tsum txhob thab Yawm Saub ntxiv. Yog li ntawd kuv mam li ua qhov tseeb rau koj saib kiag. Ua dab tsi no? Tam tseeb no koj na. Ua, Yawm Saub, tos me me, tos me me, Yawm Saub siab txias txias, ua siab txias txias, Yawm Saub txhob ua li ko. Ua Yawm Saub, ua Yawm Saub, tos tos tos, ua siab txias txias Yawm Saub, ua txhob ua li ko, txaus ntshai no Yawm Saub, thov thov thov, ua Yawm Saub, ces Yawm Saub xav tau lub no tas tsis tau lwm pov tseg tso. Ua, tsuas tsuas zoo Yawm Saub, tsis txhob ua li ko, tsis txhob ua li ko rau kuv Yawm Saub, ua cas caum kuv ib leeg xwb. Thov Yawm Saub, tsuas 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 tsuas. Thov Yawm Saub tsum kiag, tsum tau lawm, tau lawm. Xib fwb, yog cia ntev li ntawd ces ib pliag nws tsis tuag xwb los mas. Nws yeej tsis tuag li, koj tsis nyob tij txhob tham lus. Los. Tsis tau lawm, nce tsev seb. Los ntawd thiab. Tsum, tsum tau lawm Yawm Saub, tsum, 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 tsis txhob ua li ko Yawm Saub, tsum na ha. Tsum, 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 tsum lawm, tau lawm, tau, thov pab kuv thiab, koj na, thov pab kuv thiab tsuag tsuag Yawm Saub. Tau lawm. Yawm Saub xav maj ncaws taw ne. Yuav luag tuag tiag. Koj tuaj yeem swb los los tsis tau? Tuaj yeem swb lawm los? Tau lawm, tau lawm. Ua li Yawm Saub yog neb tug ces neb kav tsij coj mus ywg neb siab. Tau lawm los. Zoo zoo, yog li zoo heev. Nws yog dab, nws tsis yog Yawm Saub. Yog tus ntawm no tus yawg koob ho. Xav tias ntshe yog Yawm Saub no, yog niag dab poob zoo xwb. Yog li ces tau lawm. Yog tsev puas ntau lub kawg nkaus li lawm, laj ua dua tshiab kawg nkaus li os. Tsuag tsuag, koj tsij nqa mus lawm tod. Pav qab tau tag lawm. Ne, tau lawm, muab no pav ntxiv rau. Los, kav tsij los tom no, los tom no. Yawm Saub, tsis txhob mus npau taws, peb nyob ntawm no na. Kav tsij ho nyob zoo rau Yawm Saub na, ib pliag peb mus los. Yuav tsum ua ib tug me nyuam zoo na. Txav kev, txav kev, Yawm Saub thiaj li tau kev mus. Peb mus lawm na, nyob zoo nej os. Bye bye. Bye bye. Xib fwb, kuv ntshai tsam ces nws coj wb mus ntsib tsov xwb os, saib qab kev qaum kev li ntawd na. Ua cas yuav hais lus ntau tag npaum? Peb los tas no puas pom ib tug tsov li? Tsis pom muaj li os. Ne, yog lawm. Hauv Africa no tsuas yog muaj hav zoov xwb, nws kuj yog yuav coj peb khiav tawm ntawm hav zoov no mus rau hauv nroog ne. Los, yog vim li cas nws ho ua zoo rau wb thiab? Los yog hais tias nws yuav muaj lwm lub tswv yim no xib fwb? Koj mas cas yuav ntsia lwm tus phem nkaus xwb lauj. Tej ko koj tsis muaj hnov qab los mas los. Ua li os. Koj pab hais rau tus tswv dab ntawd txuas lus rau cov neeg liab qab ntawm no hais tias kuv xav tau cov kub ci, yog lawv tsis muab rau kuv ces kuv yuav tua lawv kom tuag tas. Ua li tau kawg. Ua yog lawv ceeb toom dab tsi? Ntshe yog tom zos muaj dab tsi kub ntxhov lawm, kuv yuav xa neb mus tsis tau ntxiv, kuv xa neb txog no xwb, kuv yuav tau rov qab mus pab cov neeg tom zos lawm na. Mam li mus. Xib fwb, yog muaj dab tsi tshwm sim no? Yawm Saub, tias muaj teeb meem tshwm sim tom zos muaj kev kub ntxhov lawm, kuv xa neb mus tsis tau, kuv xa neb txog no xwb, kuv yuav tau rov qab mus tom tsev mus pab cov neeg tom zos, ntshe kuv xa neb mus tsis tau ntxiv lawm. Neb maj mam mus, mus no muaj sij hawm rov qab tuaj saib kuv dua nawb. Kuv nco neb kawg nkaus li tiam sis mas tsis paub ua cas lawm xwb. Txij no txhob tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm nawb, kuv mus lawm. Dab tsi ntxiv thiab? Yog li peb yuav tsum rov qab mus sib pab. Ib tug neeg nyiam tsis teeb meem li kuv yuav nyob zoo zoo yeej tsis tau kiag li. Los vam txawm hais tias kuv yog koj tus neeg ntiav xwb los koj txiav txim li cas ywj koj siab. Xib fwb, nws yog lwm li teeb meem xwb, kav liam puas chawj lawm, kuv xav tias cia li coj kuv yawg Koob mus tsev xwb zoo dua. Koj yawg Koob paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo li no, nws yuav tsum npuab koj lub ntsej muag tas sim xwb xwb li. Yawm Saub, koj mus dab tsi os? Mus dab tsi? Peb yuav ua li cas los koj mam ua koj. Kuv yuav tau mus lawm. Huab yau, hais cuag nkaus yuav mus pab dab tsi, xib fwb tos kuv thiab mas. Ua yau, caij looj caj dab ntev no los swb kuv tus ntawm no lawm. Kuv caij no yog kuv caij Yawm Saub mus os. Mus tso! Tso, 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 mus. Tso, tso. Siab phem ua luaj. Kuv thov nug koj dua ib zaug ntxiv, cov kub ci ntawd nyob qhov twg? Los ntawm no, cia li sawv. Tsuag tsuag. Me tub, txhob ntshai. Nej sawv daws saib ntawm no. Cov kub ci nyob rau qhov twg no ha? Hais li cas xwb? Mloog na, kuv yuav suav ib nto peb. Ib. Yog li cas rau koj xwb, muab los kuv sim saib soj. Koj tsis cia li mus ntxhov niag Tsuag Tsuag, koj tsis mus qhuab qhia lawm. Yog tsis muaj me nyuam yaus, koj cia li sawv los tam sim no. Sawv los na ho, sawv los tam sim no. Tos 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 tos, mab mam saib ncauj ke tso, saib seb zoo li cas. Tsis txhob ua li ko rau kuv tus me nyuam, tsum kiag, cia li tsum. Tsis tau. Koj tsum kiag tso. Koj tsis nyob twj ywm. Txawm koj yuav pab los pab tsis tau. Nyob twj ywm, nyob twj ywm. Tsis tau na. Nyob twj ywm, txhob qw qw, nyob twj ywm, nyob twj ywm li no xwb. Nej kav tsij nyob twj ywm. Nej puas qhia los hais tias cov khoom muaj nqis nyob qhov twg? Yog hais tias tsis qhia ces tus me nyuam tuag. Tsis qhia puas yog? Cia li tawm tsheb tau. Leej twg no? Zaum no yuav ua li cas no? Loj los sav, lub tsheb, ua li cas no? Ua yog, tsaus ntuj nti xwb, mus qhov twg lawm? Yuav ua li cas no? Ntsa ntsa li. Xib fwb, tseem tshuav tshaus mus tsis tau na. Yog kawg hnov qab lawm. Mus tam sim no. Tsuag Tsuag, koj tsij nco los saum tsheb. Mus tsuag tsuag. Yawm saub, los puag tom no, los puag tom no tsuag tsuag, los cev me ntsis, mus muab cov me ntsej muag ntawd ntsaig kiag seb. Dab tsi no los kav tsij cia li sawv los mus muab cov niag ntsej muag tod ntsaig kom tag. Koj cia li mus, mus tua lawv kiag, tsis txhob pub seem ib tug kiag li na, mus tua lawv. Kav tsij tawm tsam kom kawg nkaus peev xwm, tsis txhob ua rau peb poob ntsej muag. Mus. Cia li tua nws, tua nws, tua nws pov tseg. Niag ntsej muag ntawd na, nws tsuas yog loj lub cev xwb. Koj tuaj txawj tos, tsis tas li los muaj kaus niam thiab, ho yuav tuaj yeem swb ua dab tsi? Kav tsij mus tawm tsam kiag nws, koj yuav tsum yeej xwb xwb. Nej tsis txhob txuag nws kiag, kav tsij muab saib xyuas kom tuag kiag mus. Ua cas yuav tais caus tag npaum li lauj? Kav tsij xyuas kiag. Tua kiag nws. Ces koj yuav mus ntshai luaj li no? Koj twb yog ib tug dab lawm, koj tseem yuav ntshai tuag thiab los? Nkim kuv lub zog tshaj plaws li uas kuv cia cia siab rau koj na. Paub yog zoo li no kuv yeej tsis kom kuv niam yuav kuv txiv thiaj li yuav tsis muaj kuv no na, thiaj li tsis muaj koj ua yawg koob li no na, kuv yawg koob. Koj tsis txhob ntshai, kav tsij mus tiag, mus los nrog nws. Tsuag tsuag, txhob ntshai, mus tam sim no. Tsuag tsuag pab peb thiab, kav tsij mus nrog nws tiag. Tsuag tsuag, yog vim li cas koj siab yuav muag ua luaj li? Tsum kiag, tsum kiag me na, nej cia li tsum kiag, txhob cem ib tug laus li ne, tsis txwm txiaj ne na. Los cov niag twm, ua cas lub siab yuav me aiv ua luaj li? Thuib, qhov tseeb tiag yog ib niag dab tais caus xwb, tsis tau hauj lwm kiag li. Koj mas thiaj li yog nkim zog tiag tiag. Pab kuv thiab, tau txhom. Caum tiag tiag, txhaum txog kom tau cov poj niam coj mus muag nyiaj thiaj li tau nyiaj ntau. Thov txim os yawm saub, kuv ntaus koj yuam kev lawm, thov txim. Koj xav hais tias koj tshaj li no los niag ntsej muag? Los ntsib koj tus ntawm no rab phom, koj yuav paub hais tias dab tsi yog dab tsi. Tsuag Tsuag, peb cia li ntaus tus ntawd tuag kiag. Cia li tuag mus, koj na, tuag mus. Kuv dim lawm lauj. Koj yuav mus qhov twg thiab? Koj yeej khiav tsis dim li, koj puas paub? Yog tua li cas no rab niag no na? Ua cas ne? Koj tsis txawj tua puas yog? Ua cas tsis paub tua li tiag? Cas rab niag no txawv li ua li cas no? Koj tus ntawm ko tua kuv yeej tsis tau kiag li. Koj tus ko muaj phom tsis txawj tua, tiam sis kuv tus ntawm no muaj ntaj, koj yuav tsum ntsib xwb. Koj tus ntawm ko yuav tsum tuag xwb. Tuag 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 kiag. Pab kuv. Ces tseem yog peb daim ntaub lawm thiab ne. Peb sim tua koob mus rau nws pob tw kiag saib. No ne. Ub, mob ua luaj li. Tsuag Tsuag pab kuv thiab. Muab noj puag toj xaj. Thov tim tswv ntuj tswv teb pab tam sim no. Thov kom ntuj cia li los nag. Yuav tsum muaj nag xob nag cua los kom Sim kuv tuaj los no seb mas. Thaij lawm, thaij no, thaij hauv. Ua li tej tus le. Kuv ntau siv zog me ntsis koj tus pas lawm, thov txim ntau na. Ua li cas? Tsum kiag, tsum kiag, tsum kiag xab khawv. Txhob puag luaj, luag tus pas dag lawm xwb na. Kiag. Yuav ntaus kuv thiab los? Mus, mus tam sim no. Yuav tom kuv thiab los? Tsum kiag, tsum kiag, tsum kiag na. Tsum kiag na. Wb twb yog kwv tij xwb tseem yuav tom kuv thiab los? Nej yuav maj tom ntag no. Kuv thov koj los tsum, tsum kiag na. Tsum kiag. Tsum kiag tam sim no. Pom tsis pom? Tuaj kiag soj, yog koj tawv diam kav tsij los, liab xwb kuv twb ntaus tuag koj xwb kuv yuav ntshai dab tsi? Tawv diam kav tsij los, los kiag tam sim no. Nws tus ntsuj plig tawm tuaj lawm zoo heev. Tus ntsuj plig tawm hauv ces cia li nkag hauv lwm tus lub cev tam sim no. Mus kiag, kav tsij los kiag los mas koj na. Ua cas lawm thiab? Liab lub los sav. Cas tshaj li cas npaum li ntawd. Tsum kiag tam sim no. Kuv thov koj lawm. Ntshai lawm, tsis txhob khiav nkaum tso. Dab teb kiag soj. Koj tseem yuav khiav mus qhov twg thiab? Nyob twj ywm tsis txhob khiav. Sij hawm tam sim no tseem yuav khaws dab tsi? Twb yog kuv cov duab uas kuv nyiam saib tshaj plaws no xib fwb, los yog txhua tus uas kuv nyiam tshaj plaws na. Cov neeg hero ntawm koj los? Muaj leej twg thiab leej twg? Muaj Rainbow. Ua tus ntawm koj yog neeg tua rog xwb. Yog li, Ninja Vaub Kib ne? Xaiv tus kom yog tib neeg mas. Bruce Lee. Bruce Lee los? Zoo kawg nkaus. Wb puas yuav tawm tsam tau no? Mam li sim saib. Xib fwb, yog ua cas rau koj no? Koj tsis pom los kuj yog raug hneev los mas. Yog hais tias zoo li no yuav tsum tau ib tug los pab. Huab yau, tshau tsis tau lawm na. Koj kav tsij muab duab los. Zoo heev. Txhua tus tub ntsuj tshaj lij, cov txuj ci yuav tsum nkag rau hauv cev tam sim no. Twb hais tias kom txhob khiav no ne, seb tsis xyov koj, tseem tsis koj no ua cas. Khiav koj, cia li khiav mus. Koj tshaj li kawg li puas yog? Tiav tag nrho lawm puas yog? Thau tawm tau lawm. Tam sim no npua xib li tus ntsuj plig tawm hauv nws lub cev lawm. Npua xib li tus ntsuj plig tawm lawm tiag los xib fwb? Tawm lawm los mas. Npua xib li tsis nyob tiam sis mas nyob tshau. Txhais tau hais tias tshau tshaj li heev. Koj los ntsig lawm los? Kuv hais tias kom koj cia li nqis los na has. Ha, tseem pheej yeej nrhiav tus dab tsi na, cia li nqis los. Yuav kom nqis ua dog ua dig tsis tau, yuav tsum saib xyuas kom tseeb tso. Tseem pheej yuav saib dab tsi na, twb saib kaum tawm lwm no los ne. Cia li nqis los tam sim no. Twb yog hais tias kuv ntshai cov neeg liab qab nyob hauv koj. Niag tsov tom niag hlwb npua. Nws hais li cas xwb? Nws hais tias nws ntshai cov neeg liab qab no nws tsis kam nqis los na xib fwb. Ua los, koj sim hais seb. Mloog kom zoo, tam sim no kuv muaj nyiaj li ntawm 3 lab dollar, kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj zoo, thov koj nqis los puas tau? Ua li, ua li, kuv mam nqis los tam sim no kiag. Pom lawm los kuv lub tswv yim na. Tej zaum ntshe peb yuav tau mus lawm na. Peb nyias hais nyias lus tsis paub li npaum nkaus li tshuab raj rau twm pob ntseg xwb. Tiam sis cia ua li no, kuv yuav muab kuv cev khaub ncaws no rau koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab txog hauv kuv lub siab na. Txhawm rau koj muab khaws cia. Koj muaj thiab. Xav paub tias yog dab tsi ces muab los saib los mas. Nws muab dab tsi rau koj no xib fwb? Tsuas yog cov khoom siv dog dig xwb. Nws tsuas yog muab tej nyuag pob zeb li ub li no rau kuv khaws cia ua saib dab muag xwb os yawm tshau. Lawv cov no muab lawm mas yuav tsum yog khoom muaj nqis xwb, muab kuv saib. Koj yuav saib dab tsi no nws muab rau kuv lawm, koj cia li mus saib koj yawg xwb zoo dua mus, nws nyob tod ne. Yawm saub, mus zoo koj los puag tom no. Xib fwb, yog ua cas muab kuv tus yawg koob hnav khaub ncaws zoo li no na? Nws cev khaub ncaws qub twb tau 100 xyoo no lawm, tsw ntxhiab heev yuav tsum muab hloov. Mus zoo ne na, mus li qhov tuaj, tsov tuaj saib peb dua na. Xib fwb, kuv tus yawg koob nws dhau mus ua neeg hav zoov lawm, yog li kuv yuav qhia kuv niam li cas no? Muab qhov no cev rau koj niam xwb ces nws tsis hais li cas lawm. Thov ib thooj ntxiv puas tau xib fwb? Neb xyaum dhia ib yam li Yawm Saub nawb. Dhia li nej los ntawm no, los nrog Yawm Saub tham seb sib ntsib dua nawb phooj ywg zoo. Txij no mus ces xyov peb puas muaj hmoo tau sib ntsib ntxiv lawm. Tu siab kawg nkaus li, ntshe I will miss you tshaj plaws li. Tsis hais koj yuav yog Yawm Saub los yog dab lossis yog tib neeg, koj yeej yog ib tug muaj txiaj ntsig rau peb tshaj plaws. Peb txhua tus uas nyob ntawm no yuav tsis muaj hnub no qab, yog muaj sij hawm no tuaj saib peb thiab nawb, mam muab dej muab cawv los txais tos koj. Kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntxiv lawm, tsuas muaj lo lus kawg tias mus zoo koj, sib ntsib dua nawb. Yawm Saub, mus zoo koj. Ho yog tij laug Tshau mas ntxim hlub tshaj plaws li os. Yog lawm, nws yeej ntxim hlub los ntev lawm. Peb ua tib neeg nyob tsis yog ntsia ntawm lub cev xwb, yuav tsum ntsia hauv lub siab thiab puas yog? Yog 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 lawm, yeeb yaj kiab twb tag lawm tseem yuav qhib kawm nkim hluav taws xob ua dab tsi no? Kawm tsij khaws daim raj hmab tua daim yeeb yaj kiab no tam sim no. Yeeb yaj kiab tag lawm sav. Lom zem txog rau qhov uas hnov qab lub sij hawm tag li lawm. Yog li ntawd wb ob leeg yuav ua dab tsi txuas mus ntxiv no? Hais txog ntawm kuv ntxhua khaub ncaws lawm xwb. Yog lawm, kuv poj niam los kuj txib kom kuv mus yuav khoom noj tom khw. Yog li ntawd lwm zaus peb mam li sib ntsib dua cov kwv tij sawv daws. Koj hnov qab kuv tau li cas no, sawv daws nyob zoo os. Tshuav kuv thiab ne tij laug Tshau na. Mam li sib ntsib dua na kwv tij neej tsa. I miss you nej tshaj plaws. Sib ntsib dua.